Due respect chini judges rokni permission nawi je chwng chongmani 10 jona contestant rokno 10 days residential training rwnani bagwi chwng uansukmani abo khai manliya. Borokno chwng Saregama train khainani bagwi, Saregama kwrwng khe chini folk music college rok bai train khainani bagwi chwng CM bai kok salaijak. Abo chwng meeting o bo first chwng o Tipra Idol khainai hwnwi jokhon meeting wngo, aphuru bo chwng abo decision nalaijak, kintu khai manliya. Offline, online chwng jokhon borokni khorang khnao, borokni scale o touch khaiya, crack wngo, note o nangya, amo hairok kwbangma problem tongkho tabukbo. Khe tabuk panch jona je finalist wngnai borokno chwng residential training ni bagwi rohornani muchungo. Oro tonwino chini ADC no norokno chini folk music college tongo, nangkhe chwngbo teibo kwrwng kisu borok Saregama kwrwngrokno tubui norokno train khaikha khe norok teibo sai nwngnai. Ar tai kaisa hwnkhe o platform tini panch jona thangnai, tei panch jona norok opportunity maya wngwi mano. Phiyaba chini CM saheb sai thangkha, norokno je o platform chono entertain khainani ta naidi. Norokni career se norok swnamdi. This platform is very important. Joto jaga no platform maya. Obo entertain khaijaknai jaga ya. Norok nijini career se swnamdi. Chwng tei kisa taising samani khe chini takhuk Sorot film o, chwngbo ADC ni hoite chwng decision najak je final wngnai rokno, finalist wngnai rokno kaisa audio video album kaisa khainani chini uansukjak tongo. Kintu a level o norokni khorang jodi thangya hwnkhe chwng khlai man glak. Kintu professional sound nangnai, professional khorang nangnai. Chwng chini naharmung tongo Tiprasarokno lobwi, Tiprasarok siklarok phekmungo kwlai tongnairokno sicha rinani bagwi, lama hamyao him tongnairokno sicha rinani bagwi norokni khorang bai, norokni mwkhang bai khe chwng borokno sochai tubunani o uansukmung bai already chwngni uansukjak se. Jeswk phano rang thangthun, tabo 1 lakh rwnai chwng scooty, agami dino oboni prize money chwng 1 koti phan tlang thangmani kono bepar ya rangni. Chini level se norok tisadi, level. Chini musician, chini judges rok, tei chini artist rok, norok level no teisa tisadi. Hambai, jotono.